Kelgendayın sizge cevabından başladım. Sınçıq endi Server endi oğlum qayda olğanın bilesiz. Anda otursa da temiz qırımtatar tilinde mına Sınçıq Bekir ağa laf etti, Seyran laf etti. Olarnıñ gazetine de temiz tatar tilinde mına yaqında eñ kiçkene qızçığını o ketkende üç ay, dört aylıq edi, Sınçıq üç yaşını toldurdı, oña bağışlap mektüp yazğan, gazetke basıldı. Çoq sağ olsunlar Seyran ağa, Seyran, neme, Bekir Mamut, olar özleri gazetke qoydılar. Ondan soñ artından anasınıñ doğulğan künü oldı, Sınçıq büyük oğlunıñ doğulğan künü oldı. Episine bağışlap tatar tilinde, mına telefonda ve Facebookta bar, belkim sizler de oquğandırsız. Men Oquyıq, oquyıq mektüplerin. Öyle olğan soñ Sınçıq torunlarnen şu şekilde çalışam. Evde bütün vaqıt tatarca laf etemiz, bütün şiirlerni. Büyük oğlu endi Qurannı oqup çıqtı, o başından soñunacıq. Maşallah. Sınçıq qısmet olsa 26 fevralde babamı, meni babam Serverniñ qarbabasınıñ yılı olacaq. 26 fevralde. Büyük torunıma Serverniñ oğluna Yunusqa ayttım, sen endi Quran oqumağa bilesiñ, mına senden bir dane qırqlama bolsun, azırlen dedim. Mına sınçıq uje qırq tane, 40 tanege yaqın oqup çıqayata Yasinlerni. Quran hatım yapacağımız, Allah qısmet etse. Mına demiki aytılğan, menden ögüne aytqan adamlar lafına, soñ şu mıtlaqa İzzet ağanıñ aytqan laflarına, tegişli laflar. Er kes özünden, özünden, mına men özümden başlayım, soñ endi başqaları özleri baqsınlar. Bosna aytqan laflarını, Serverni öyle laf etkenleri onıñ içün şay. Babam şay bizge qoyğan edi, men balalarıma qoydım, endi torunlarımızğa da bu şekilde ketemiz. Mıtlaqa oña tatar mektebinde de oqumaq kerekmey. Mıtlaqa отдельно заниматься etme de kerekmey. Yüreginde olsa, ana-babası özün vetanperver, millet, milletçilik degil, milletçilik degil. Milletni sevgen adam olsa, boş üstünde çalışsa, neticesi çıqa bile. Pek güzel ve mümkün olsa Server ağadan soñki.